Моаршал да шуга, хьамсара бераш. Вай тахан дӀахьоргья наьна метта йола урок. Вай урок дӀайолае безам бар са Хамхой Ахьмада дешашца. Дега гарга ба хьо сона, са хьамсара наьна мотт. Дега говзал сона енна, бицлу боаца гӀалгӀай мотт. Наьна мотт вай вахаре чӀоагӀа лоархӀаме ба. Из Ӏомабе, бувца, лорабе беза вай. Наьна мотт бахаш хилар вай къам дахаш хилара белгало я. Бераш, тӀаккха таханара вай урока тема я «Белгалдош кердадаккхар». Бераш, вай Ӏомаяь бокъонаш яр. Сенна оал белгалдош, хьан аргда сога? ХӀаман белгало хьахьокхача дешаех белгалдош оал. Белгалде шоай хаттараш да. Мишта, малагӀа, хьан, сен. Мишта: мерза, доккха, сиха. МалагӀа: кӀаьдагӀа, дезагӀа. Хьан: салтий иккаш, бийрий иккаш. Сен: пхьагала, аьшкан, дахчан. Бераш, дӀахо вай Ӏомаяьр бокъо. Белгалде шоай кепаш малагӀаш хул? Мишта хул белгалде шоай кепаш? Белгалде шоай лоӀамеи лоӀамзеи кепаш хул. ЛоӀамза яраш: кӀай, цӀе, хоза, дика. ЛоӀаме яраш: кӀайдар, цӀедар, хозадар, дикадар. ДӀахо. Бераш, вай иштта Ӏомаяьр цхьаькха бокъо. Белгалдешаш терахьашца тайп-тайпара хувцалу. Мишта хувцалу уж белгалдешаш терахьашца? Уйла ел, бераш. ДукхагӀа дола лоӀамза белгалдешаш терахьашца хувцалац. Хоза йиӀиг, хоза йиӀигаш. Дика кӀаьнк, дика кӀаьнкаш. Бераш, цхьаькха бокъо Ӏомаяьр вай. Цхьадола белгалдешаш терахьашца хувцалу, шоашта бувзам болча цӀердешашка хьежжа. Масала, воккха саг, боккхий нах. ЗӀамига саг, кагий нах. Берста устагӀа, дерста жа. Дика да, бераш. ХӀанз вай Ӏомаяь бокъонаш кердаяьхар вай. Бераш, хьаделла шоай тетрадеш. Шоай тетрадеш хьа а дийле, цӀена яздара минот дӀахьоргья вай хӀанз. Цхьан мугӀара дӀаязделла доккха алап «къ». ШоллагӀа мугӀара дӀаязделла зӀамагӀа дола алап «къ». Из бизза ши мугӀара дӀаязде оаш уж алапаш. ДӀахо, бераш, сиха оалар дӀаязъергья оаш. Къахьийгад, къа, кӀахьийкъад. ХӀанз сиха аргда вай, бераш. Къахьийгад, кӀахьийкъад. Бераш, ер дӀаяздаь йисте даьлча, дӀаязде харжа диктант. Хоза баьсти, хоза баьсти, кӀаьда мух, кӀаьда мух, маьлха зӀанараш, маьлха зӀанараш, дошо малх, дошо малх, зӀамига фиг, зӀамига фиг, сийна сигале, сийна сигале, кагий бераш, кагий бераш. ДӀаяздарий оаш, бераш? ХӀанз укх диктанта юкъера белгалдешаш хьалаха деза. Хьалахарий оаш, бераш? Хоза, кӀаьда, маьлха, дошо, зӀамига, сийна, кагий. Уж белгалдешаш да. Бераш, дӀахо дӀахьу вай болх. Тахан вайцига хьоашалгӀа венав Цаховр. Ер упражнени хьае вал вӀаштӀехьадалац укхун. Укхунна вайгара гӀо эш. Бераш, новкъостал дий вай укхунна? Раьза дий шо? Хьажал, бераш, цхьан бӀоагӀилга дӀаяздаьд ер дешаш. Класс, етт, дитт, даьтта, хаттар, ботт, кулла, кхоллам. Бераш, ойла ел, малагӀа хаттарашта жоп лу укх дешаша? Нийса да, фу яха хаттарашта жоп лу укх дешаша. Фу яха хаттарашта жоп лу дешаех, бераш, вай фу оал? ЦӀердош оал, оалий? Мала, фу яха хаттарашта жоп луш дола дешашта вай цӀердош оал. Бераш, шоллагӀа дола боагӀилга тӀа дӀаяздаь да дешаш: дахчан, ира, мора, лоаца, къаьга, йоккха, сийрда, беркате. Бераш, дика ойла ел, малагӀа хаттарашта жоп лу укх дешаша? Укх дешаша хаттарашта жоп лу мишта яха. Нийса дий, бераш? Нийса да. Мишта яха хаттарашта жоп лу укх дешаша. ХӀанз, бераш, укх тӀадамашта меттала укх цӀердоша хьалхашка доагӀа дош оттадеш, ер упражнени нийсса хьае еза вай. Масала, класс мишта хул, бераш? Мишта хул, малагӀа дош доагӀа укхаза? Йоккха хул, хулий класс? Ер дош оттаде вай укхаза: йоккха класс. Етт мишта хул? Мора хул, хулий? Мора яха дош оттаде вай. Дитт мишта хул? Ира хул, хулий? Ира дитт. Даьтта мишта хул? Къаьга хул, хулий, бераш, даьтта? Хаттар мишта хул, бераш, ойла ел, хаттар? Лоаца хул хаттар, хулий? ДӀаьха хул, лоаца хул хаттар. Ботт. Цхьа моллагӀа хӀама юкъе йоала ботт мишта хул, бераш? Сийрда хул, хулий? Сийрда ала йиш я. Кулла мишта хул, бераш, кулла? Дахчан хул, хулий? Ер дош доагӀа укхаза. Кхоллам мишта хул, бераш, кхоллам? Беркате хул, хулий? ХӀанз вай, бераш, цу ховра новкъостал даь, ер упражнени хьайир. Бераш, хӀанз ер упражнени шоай тетрадешта дӀаязъе. ДӀаязйирий оаш, бераш? ХӀанз вай, бераш, дошлоргаца болх бергба. Бераш, вайна хьатӀакхаьчай хоза бӀаьсти. БӀаьсти хьа кхаьчачунгахьа вай мехка бахаш бола нах дукха хӀамаш дӀаю беша. ТӀаккха цига дӀаювш йола хаьсий цӀераш йовзий шоана, бераш? ХӀанз аз йовзийтаргья шоана уж. Хьажал, бераш, укх улга тӀа. Ер кабуц я. ДӀахо. Ер безама буц я. Ер нарсий аьрха. Ер помидор я. Ер, бераш, мерза сибаз да. Укхох, бераш, къома сибаз оал. Ер, бераш, баклажан я. Ер нарс я. Укхох, бераш, кабакх оал. Ер ябакх я, бераш. Ер герга кхы я, мокха кхы ала йиш я. Ер, бераш, кхы, гӀаш кхы, урагӀ ух кхы ала йиш я. Ер коартол я, бераш. Ер можа овла оал укхунах. Ер, бераш, бурак я, чахара, цӀаста овла, иштта ала йиш я, бераш. Ер хоарсам. Укхох, бераш, тугиск оал, бетта дуург оал. Ер хох ба. укхох хох оал. Ер саьмар саькх ба. Укхох мистдарг оал. Ер, бераш, хьажкӀа я. ХӀанз, бераш, вай урока корта бергба вай. Бераш, малагӀа тема яр вай тахан кердаяккхар? МалагӀа тема яр? Белгалдош яха тема ярий? Яр. Нийса да. Бераш, малагӀа хаттарашта жоп лу белгалдешаш? Мича, малагӀа, хьанна, сенна, мишта яха хаттарашта жоп лу белгалдешаш. Бераш, фу хьахьокх белгалдешаш? Белгалдешаш хьахьокх хӀаман белгало. Бераш, хӀанз цӀагӀара болх дӀаязбе. ЦӀагӀа йига оаш упражнени, 392-гӀа йола упражнени. Укх упражнени тӀа, бераш, задани да. Укх кӀалхарча дешаех предложени еш нийса дӀаязъе уж. Масала, деша, ха, ваха, школе веза. Бераш, мишта хургья ер нийсагӀа? Эггара хьалха малагӀа дош яздергда вай, улел? Школе деша ханнахьа аха веза. Иштта нийса хургйий, бераш, из предложени? Хургья. ХӀанз укх тайпара дӀахо хьайига оаш упражнени. Бераш, хӀанз вай урок чакхйоалаш сона ала ловр: вай мехка а, иштта а арахьа а даьржа лазар да вайна. Са дехар да шуга, цӀагӀара ара ма довла, шоай цӀагӀа дагӀа, шоай кулгаш а, батта а, барзкъа а цӀена леладе. Маьрша дахалда шо.